وعلى آله وأصحابه ومن تبع دينه إلى يوم الدين وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمنا ووالدنا وذوينا وعلينا وجميع المسلمين والمسلمات ثم إلى أرواح من أنفقوا أموالهم وأجرهم بصوم إلى هذا المسجد ثم إلى رئيس سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيد الشيخ محمد سلمان المدني وسيد الشيخ محمد رشاد بن عبد الله البنجري وسيد الشيخ محمد كشف الأنور بن جرير إسماعيل البنجري ثم إلى رئيس سيد الشيخ محمد شروني عبد البنجاز ثم إلى رئيس الشيخ محمد زيني بن عبد الغني ثم إلى رئيس سيد الشيخ أحمد زوديان بن نهجي محمد الشيخ أحمد بكر بن نجم الدين والشيخ أحمد بستاني بن نهجي الأسناوي ثم إلى أرواح مصنف هذا الكتاب الشيخ أحمد الرملي والشيخ محمد والشيخ السهيد شيء لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صراط الذين أنعمت عليهم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع الدارين آمين وإيصال الماء إلى جميع بدنه وشعره وبشرته حتى ما تحت قلفة غير المختون وباطن أذنيه وصماخيه وفي نسخة وصماخيهما وخرق فيهما يعني في أذنيه وباطن سرته وأليه وفي نسخة بين أليه وحتى ما يظهر من فرج المرأة عند قعودها لقضاء الحاجة. Alhamdulillah, dengan berkat limpahan taufik dan hidayah Allah kita dipanjangkannya umur, disehatkannya badan sehingga kita dapat kembali sama-sama duduk di dalam ini masjid dengan niat i'tikaf. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sengaja aku i'tikaf di dalam ini masjid sunnat atasku karena Allah Ta'ala. Dan kita juga alhamdulillah diberi Allah Ta'ala kesempatan untuk dapat kembali bersama-sama menuntut ilmu agama. Pada pertemuan yang telah lalu kita sudah membicarakan tentang rukun mandi wajib yang pertama, yaitu niat. Yang penting ada niat mandi, itu sudah cukup. Niatnya semalam macam-macam. Nawaitul ghusla li rabbil junub, bisa tawrab al janabah, mengangkat junub, mengangkat haid, nifas, atau mandi wajib, kayak itu aja bisa juga. Nah, sesudah berniat, rukun mandi wajib yang kedua yaitu wa isalul ma'i ila jami'i badanihi, menyampaikan air ke seluruh badannya. Wa sya'arihi, dan bulu-bulunya atau rambut sama. Bulu dan rambut itu wajib dibasuh ketika mandi wajib. Di dalam itu walau kasifan, walaupun rambutnya itu tebal. Nah, kalau bagi perempuan yang beayam rambutnya, diayam atau begalung, wa yajibu naqdud dhafairi,
di dalam, dan wajib membabak ayaman, artinya diurai atau nang begalung diurai. Illam yasilil ma'u ilaiha illa bin naqdi, apabila tidak sampai air itu kecuali dengan ilaiha kepada rambut, illa bin naqdi kecuali dengan dibabak ayaman atau galungan rambut tadi. Lakin yutasamahu bi batinil aqdi allati la yasilul ma'u ilaiha idzan aqada asy-sya'ru bi nafsihi qalilan kana aw katsiran. Akan tetapi yutasamahu dimaafkan bi batinil uqadi, dimaafkan dengan dalam ayaman tadi atau ikatan atau jagitan rambut tuh tapuntal sorangan itu uqad. Allati la yasilul ma'u ilaiha, yang tidak sampai air itu ke dalam uqad tadi, nang gulungan rambut tadi, gulungan rambut. Idzan aqada sya'ru bi nafsi, apabila tagulung rambut tadi dengan sendirinya atau tapuntal dengan sendirinya, lalu udah kayak tagumpal. Nah itu kalau nyata gumpal seorang rambut tadi itu dimaafkan aja, nang di dalamnya itu kada tabasuh. Nah, qalilan kana au katsiran, sedikit atau banyak. Kayak rambut gimbal tuh, nah kalau nyata puntal seorangan itu dimaafkan aja, kada tabasuh nang di dalamnya. Nah itu kalau rambutnya gimbal tapuntal seorangan kayak sumbu kumpur, ya Allah. Nah, fa in ta'aqqada bi fi'li fa'il, amunnya tapuntal atau ta'ayam atau tagumpal dengan perbuatan seseorang yang memperbuat, ufiya anil qalili urfan, dimaafkan daripada sedikit. Kalaunya sedikit aja dimaafkan, tapi kalaunya banyak nang kada kau tabasuh, nah itu kada dimaafkan berarti. Wa yu'fa, dan dimaafkan an mahalli tabu'in, dimaafkan daripada tempat telur kutu. Nah, hintalu kutu itu di rambut kan berikit. Kalau nya berikit di rambut secara otomatis nang di dalam hintalu kutu itu kada kana banyu. Sarang kutu. Ya. Bila seikong jadi rumah tuh bisa sarumahan tuh. Hintalu kutu. Asura zawalhu, yang sulit menghilangkannya. Ya bakutuan tak, ya bakutuan sarumahan. Au hasalat lahu muslatun bi izalati ma alaihi min sya'ri, atau hasil baginya penyakit dengan sebab menghilangkan sesuatu yang atasnya daripada rambut. Yang ngalih menghilangkan kita itu kutu tadi, jadi dimaafkan aja itu. Wala yahtaju litayamum, dan tidak perlu bagi tayamum. Jadi kada perlu bertayamum untuk mengganti basuhan nang kada kawa sampai banyu karena terhalang hintalu kutu tadi, kada perlu diganti lawan tayamum. Wala yajibu ghuslu sya'ri an-nabiti fil 'aini wa awil anfi, dan kada wajib membasuh bulu yang tumbuh di dalam mata. Nah, ini kada ada diukang dah. Bulu tumbuh di dalam mata, lain bulu mata ni di luar mata kan. Awil amfi, atau nang di dalam hidung, itu kada wajib dibasuh nang di dalam hidung. Nah itu tadi wajib membasuh bulu membulu atau rambut, wa basyaratihi, dan kulitnya. Hatta sampai wajib membasuh kulit ini ma tahta qulfati ghairil makhtuni, sampai anggota yang di bawah qulfah. Qulfah ini kulit yang menutupi kepala zakar nang disunat tanah. Misalnya orangnya belum bersunat awak jana sampai balik
Nah itu wajib inya membasuh anggota nang di dalam kulit nang menutupi kepala zakar tadi, wajib dibasuh. Ghairil makhtuni nang belum disunat. Nah, sampai genal hanya bersunat ya. Dikira mantrinya nang anak bersunat sakanya ulun nipang nang bersunat ya. Nah iya genal deh orangnya mana nang disunat aja ide ya Allah sakanya nang genal keluar ulun nipang nang disunat. Kira-kira nang menyunat gen-gelianan ya Allah lihat kada aku bagi jim paksa itu bagi jim kalau tak nang aninya habis sama. Wa batini uzunaihi dan dalam talinga, dalam dua telinga. Nah jadi ini nang biasanya tertinggal atau kada ingat atau kada terperhatikan ketika mandi wajib, itu wajib nih talingannya. Nah di dalamnya nah dibasuh lubang talinga tadi nang zahir. Nah nang zahir disampaikan banyak ke dalam. Nah, wa fi nuskhatin pada satu salinan wasima khaihima dua lubang telinga keduanya. Wa khirqin fihima dan lilipatan pada dua telinga. Nah, jadi yang lilipatan nang bakilok-kiloknya. Nah, itu mun bakubui warana kadang-kadang dalam talinganya. Nah, padahal wajib juga dibasuh. Nah, nang lilipatan talinga tadi. Nah, nang di dalam sini. Nah, ini wajibnya. Nah biasanya kalau nyabak kubui warah aja ada tabasuh talingnya nang di dalamnya tadi, padahal wajib dibasuh. Nah ini yang perlu diperhatikan dalam mandi wajib. Wa batini yakni fi uzunaihi pada dua telinganya. Wa batini surratihi dan dalam pusat. Nah pusat di anajuata dibasuh juga dikucik. Nah itu supaya banyu sampai ke situ. Kalau hanya kubui orang bisa ada termasuk ke dalam pusat tadi, apalagi nang dalam pusatnya. Nah itu wajib dibasuh. Kalau ada daki dibersihi dulu. Wa alyaihi dan dua pipi burit, dalam dua pipi burit. Nah itu dibasuh juga tak? Nah, wajib dibasuh ketika mandi wajib tadi. Wa fi nuskhatin baina alyaihi pada satu salinan kitab lain bacaannya baina alyaihi di antara dua pipi buritnya. Nah itu dibasuh di dalam situ. Wa hatta dan sampai-sampai ma yazharu min farjil mar'ati, sampai-sampai anggota yang nampak dari kemaluan perempuan inda qu'udiha di ketika duduknya li qada'il hajat bagi qada hajat. Jadi napan nang nampak dari kemaluan perempuan itu ketika inya qada hajat wajib dibasuh ke dalam situ. Nah, ini bagi bebinian. Wa izalatun najasati. Nah ini syaratnya padahal. Dan lagi wajib menghilangkan najis min ala badanihi dari atas badannya. Di situ min masuk kepada ala, min huruf jar ya, ala huruf jar kada mau. Nah di dalam itu ada penjelasannya min ala fihi dukhulu harfil jarri ala mislihi wa huwa mamnu'un. Di situ jasidin ada masuk huruf jar kepada seumpamanya. Huruf jar masuk kepada huruf jar kada mau teh aturannya. Wa huwa mamnu'un itu dilarang. Allahumma illa kecuali ayyuqala bahwa dikatakan inna ala bimakna fauqa. Ala di situ maknanya fauqa. Maka fauqa itu
isim. Nah, min fauqi takdirnya. Min ala ay min fauqi badanihi. Jadi ala situ maknanya fauqa. Jadi boleh aja kayak nah. Kadang min ala isi apa huruf jar itu ada. Jadi ala di situ maknanya fauqa. Jadi min ala badanihi wajib menghilangkan najis yang ada di atas badannya. Jadi kalau ada najis di awak kita itu dibuangi dulu. Nah, ingkanat in wujidat amunnya ada najis itu wajib dibuangi najisnya dahulu. An najasatu jika ada najisnya alaihi atas badan. Wa zahiru aqbil musannifi hadza ala ma qablahu annahu fardun mutlaqan. Dan yang nampak mengatapkannya musannif akan ini menghilangkan najis tadi diatapkan ala ma qablahu atas sebelumnya, atas rukun mandi, annahu fardun mutlaqan bahwasanya itu menghilangkan najis tadi hukumnya fardu atau rukun secara mutlak, walaisa kadzalik dan bukanlah seperti itu. Artinya menghilangkan najis ini bukan kewajiban secara mutlak. Maksudnya kada mesti wajib menghilangkan najis yang ada di awak, kada mesti. Nah, bal mahallu hadza akan tetapi tempat wajib menghilangkan najis ini idza lam tazulin najasatu bil ghaslatil wahidati apabila tidak hilang najis itu dengan basuhan yang satu. Jadi kalau misalnya tangan kita ini ada kana kami tadi, apakah wajib kita tadi menghilangkan najis ini dulu hanya mandi atau cukup sekali salajur membasuh najis salajur mandi? Nah ini disini kalaunya najis itu dapat dihilangkan dengan satu kali basuhan, maka itu cukup sudah untuk mandi dan untuk menghilangkan najis. Tapi kalaunya najisnya itu kada kawa hilang dengan satu kali basuhan, maka wajib dahulu dihilangkan najis tadi, hanya dibasuh untuk mandi. Gitu. Jadi najis itu yang ada di awak itu dilihat dulu. Kalaunya najis itu sekali basuh hilang, maka itu cukup sekali basuh untuk menghilangkan najis dan untuk mandi wajib sudah cukup. Tapi kalaunya najisnya tadi kada hilang dengan satu kali basuhan, misalnya ada benda kayak tahi ayam, itu kalau dibasuh sekali aja kada hilang kecuali dengan digosok beberapa kali. Nah, hanya hilangnya. Nah, itu wajib dibuangi dahulu najisnya tadi, hanya dibasuh untuk mandi. Jadi bal mahallu hadza idza lam tazulin najasatu apabila tidak hilang najis itu dengan basuhan yang satu, wa illa amunnya wa illa ay wa in tazula dan jika hilang wa in tazul dan jika hilang najis tadi dengan satu kali basuhan, fal asahhu maka menurut pendapat yang terkuatnya al iktifa'u bi ghaslatin wahidatin cukup dengan satu kali basuhan. Kalau najis itu tadi hilang dengan satu kali basuhan, maka cukup dengan satu kali basuhan. Nah, satu kali basuhan tadi lin najasati untuk menghilangkan najis, wal hadasi dan untuk menghilangkan hadas. Jadi satu kali basuhan menghilangkan najis dan hadas. Nah itu. Kalau kada hilang dengan satu kali basuhan, wajib dibasuh dulu, hanya dibasuh untuk mandi. Khilafan lirrafi, bersalahan bagi Imam Rafi. Kalau Imam Rafi sidin mewajibkan membasuh najis tadi dahulu.
mesti hilangkan najis dahulu, biar najisnya tadi kawal dihilangkan dengan 1 kali basuhan. Jadi menurut yang terkuatnya, menurut Imam Nawawi, ya cukup 1 kali basuhan itu untuk menghilangkan najis dan untuk menghilangkan hadas. Wa wasafal musannifu al-ghusla bil wajibi, dan mensifatkan musannif akan mandi dengan wajib yang di dalam matan wa furudul ghuslil wajibi. Sidin mensifatkan atau menaatkan mandi dengan wajib, artinya sidin menambahi wajibnya tadi. Padahal jakanya mandi, rukun mandi itu sudah cukup, tapi ditambahi sidin rukun mandi wajib sidin. Rukun mandi nang wajib. Kenapa? Nazran ila anna kalamahu, karena memandang kepada bahwa pembahasan sidin fi bayani ma la budda minhu, pada menjelaskan mandi yang mesti daripadanya, yaitu mandi wajib. Wa illa, seandainya kadang itu fal ghusl masnun kal wajibi, maka mandi sunat pun seperti mandi wajib rukunnya. Jadi mandi sunat sama aja lawan mandi wajib rukunnya, yaitu berniat dan menyampaikan air ke seluruh badan. Nah itu di dalam kata-kata wa illa fal ghuslu, itu ada di bawahnya, itu kita baca sedikit. Wa illa naqul in wasaqul ghuslu bil wajibi nazran ila anna kalamu fi ma la budda minhu, bal qulna inna wasfahu al ghuslu bil wajibi wasfun bit takhsir. Inna wasfahu al ghusla bil wajibi wasfun takhsisun, fala yasihu li anna al ghusl masnuna kal wajibi fi ma zakarahu ay min al furudi, faqulu fal ghuslu ta'lilun li mahzufin faharrirhu. Nah, mulai sini. Wa idza jitama'a ala syakhsin awsalun wajibatun, dan apabila terkumpul di dalam, apabila terkumpul atas seseorang beberapa mandi wajib, ya, takumpul dalam seseorang itu beberapa mandi wajib. Wanawaha, dan ia berniat akan semua nang mewajibkannya mandi tah. Misalnya mana imbah haid, imbah nifas, haid bersambung pulang, bisa aja. Jadi antara nifas dan haid itu bisa aja masa sucinya itu kurang daripada 15 hari. Jadi misalnya imbah tuntung nifas 60 hari, itu sehari imbahnya keluar darah, itu darah haid namanya, darah haid bersambung nih, atau langsung bersambung imbah nifas terus darah tadi bersambung misalnya 67 hari, nah, maka nifasnya 60 hari, haidnya 7 hari. Nah lalu mandinya kena inya berisi 2 hadas, yaitu hadas nifas dan haid. Lalu diniatkannya keduanya, sahajaku mandi wajib untuk mengangkat hadas nifas dan haid, itu bisa, kayak itu caranya. Nah, kedua-duanya diniatakannya hasalat wanawaha, dan ia berniat akan semua mandi wajib tadi, au nawa wahidan minha, atau berniat ia satu daripada nang mewajibkan ia mandi tadi. Misalnya nang mewajibkan inya mandi tadi haid dan nifas, sabuting hajin nang diniatakan sahajaku mandi wajib untuk menghilangkan hadas, menghilangkan untuk mengangkat haid misalnya, atau untuk mengangkat nifas saja, hasalat kulluha, maka hasil keseluruhannya. Ay hasalal maqsudu minha, hasil maksud daripadanya. Au mandubatun, atau terkumpul dalam diri seseorang beberapa mandi sunat.
Mandi sunat. Sunat apa misalnya nang terhimpun hari Jumat lan hari raya biasanya. Ya kah hari raya lan hari Jumat tak kumpul situ diniatakannya kaduanya dapat atau sabuting haja kan Jumat aja dapat haja juga kaduanya pakazalika maka begitu juga awajibatun wa mandubatun atau seseorang tadi terkumpul pada dirinya ada kewajiban mandi dan ada kesunatan mandi misalnya mandi junub dan mandi Jumat. Nah, fa inna waha maka jika ia meniatkan akan mandi wajib dan mandi sunat tadi hasalat hasil saja. Dapat keduanya aja kita mandi junub dapat pahala wajib, mandi niat mandi Jumat dapat pahala sunat. Jadi satu kali mandi dapat dua pahala wajib dan sunat. Lianna mabniyat taharati ala tadakhul karena dasar bersuci di sini atas masuk-masukan haja inda tihadil jinsi di ketika sama jenisnya sama aja pada jenis mandi juga rukunnya sama aja gawiannya sama aja jadi cukup sekali gawi dapat dua pahala au ahaduha atau nyoba niat sabuting haja kalau nyoba niatnya nang sunat dapat nang sunat saja nah kalau nyoba niat yang wajib dapat nang wajib haja ini kalau wajib dan sunat. Nah ini bagi laki-laki dan perempuan terutama bibinian yang mesti diketahui ya wa yusannu dan disunatkan liman lazimahu wuslun bagi orang yang wajib atasnya mandi alla yuzila syai'an bahwa tidak menghilangkan ia akan sesuatu min badanihi dari badannya walau daman walaupun darah wa sya'ran rambut wa zufran atau kuku hatta yaghtasila sehingga ia mandi. Nah kebiasaannya kan kalau bibinian itu kalau dalam keadaan haid biasanya kadewani menyisir rambut atau bila menyisir rambut dikumpulkan. Nah itu bagus saja juga, bagus saja. Tapi kada wajib kada. Seandainya ada rambut nang tagugur, ya kah, nang kada tabesuh karena waktu mandi kada apa-apa. Karena hukumnya ini hanya sunat saja. Lalu waktu haid menatap kuku haram ya kada sampai haram. Nah, kada sampai haram menatap kuku. Nah, sunat haja di sini jangan menatap kuku waktu haid atau waktu junub, atau jangan begunting waktu junub atau waktu haid. Nah, sunat haja. Jadi seandainya kada tabesuh waktu mandi wajib tadi kada apa-apa, kada berdosa katanya. Karena ini gaweannya sunat saja, jangan menghilangkan daripada anggota badannya walaupun darah, misalnya bebakam. Nah itu sunat jangan bebakam. Jadi seandainya binian itu mengumpulkan rambut nang pacul waktu haid itu bagus saja juga, bagus saja karena dimandii juga pasnya mandi wajib biasanya. Seandainya kada ingat atau kada tabesuh juga waktu mandi ya kada apa-apa juga kaitannya, kada apa-apa, artinya kada berdosa karena sunat saja. Jangannya haram atau menghilangkan anggota badan, rambut atau kuku tadi berarti berdosanya bila kada memandii gitu. Tapi di sini sunat saja. Nah, li'anna kulla juz'in karena setiap anggota itu ya'udu lahu fil akhirah kembali kepadanya di akhirat. Pa ya'udu junuban. Jadi kuku nang ditatak waktu haid atau waktu junub tadi ini kembali di akhirat karena dalam keadaan junub tabkitan mencela lahu bagi orang nang memotong kuku waktu haid atau waktu junub tadi. Haitsu umira sekira-kira disuruh, tapi mencela aja kada ma'azab. Jakanya ma'azab menyiksa, nah ini jadi haram jatuhnya. Habis ini mencela aja, kada sampai menyiksa. Haitsu umira sekira-kira diperintahkan bi annahu la yuziluhu dengan bahwasanya jangan menghilangkan akan anggota badannya ketika junub. Tsumma yazulu anhu kemudian hilang daripadanya.
ma'adal ajza'il asliyah, selain juzuk-juzuknya nan asli, wahya allati ulida biha, yang adalah ia dilahirkan dengannya. Wa yuqalu inna kulla sya'ratin tutalibu bi janabatiha, setiap rambut itu kan menuntut dengan junubnya di akhirat, tapi menuntut saja kada sampai menyiksa. Tapi bagus saja kalau dikumpulkan kuku atau rambut nang pacul atau nang dipotong ketika haid atau ketika junub atau ketika nifas tadi. Nah itu bagus saja juga sudah. Cuman seandainya kada tabasuh juga ya kada sampai haram tuh hukumnya. Wa ma siwa zalika, dan selain yang demikian itu, dan apa-apa yang selain daripada yang demikian itu, daripada rukun mandi tadi, itu sunanun lil ghusli, hanya sebagai sunat-sunat bagi mandi. Min tasmiyatin awwalahu, dari membaca bismillah di permulaannya. Jadi sunat baca bismillah. Bila nang sampurnanya bismillahirrahmanirrahim. Min tasmiyatin awwalahu wa ghusli kaffaihi salasan, dan membasuh dua telapak tangannya 3 kali sunat. Wa madmadatin, dan sunat jua bakumur-kumur. Wastinsyaqin, dan istinsyak, memasukkan air ke dalam hidup. Wa hakaza, dan begitulah seterusnya, ila tamamil wudu, sampai kepada sempurna wudu. Kayak nang wudu semalam juga sunat-sunatnya. Wa fi nuskhatin wa wudu'in, ada satu salinan wa wudu'in, dan berwudu juga tabuat sunat. Kalaunya kada ada isi hadas kecil, sunat wudu. Kalau ada hadas kecil, wajib wudu. Wa ghairi zalika, dan selain yang demikian itu, kadal kibadanihi, seperti menggosok badan. Sunatnya bergosok. Wa taslisin, dan maniga kali basuhan. Wa ghusli ra'sihi, dan membasuh kepalanya awalan, mula-mula. Jadi sunat mulai kepala 3 kali, summa syiqqihil aiman, kemudian sebelah kiri, sebelah kanannya, summal aisari, kemudian sebelah kirinya. Nah itu sunat mandi itu mulai kepala 3 kali, sebelah kanan 3 kali, sebelah kiri 3 kali. Nah dalam mandi wajib ini kada perlu sampai yakin membasuh keseluruhan badan, cukup sangka atau dugaan kuat. Nah, dugaan kuat sudah liput berataan, ya sudah. Ya kita mandi sudah bergusuk-gusuk sudah, nang diperhatikan tadi mulai lubang telinga, ya kan, pipi burit, pusat, ya kan, nang mata nih, tahi mata, kalau ada bakalangan, ya diperhatikan, gulu, ketiak, ya kan, nang lipatan tangan, betis, itu sudah kita gosok. Nah sudah dugaan kuat kita sudah liput beratan, ya cukup sudah, kada perlu sampai yakin. Kada perlu sampai yakin, cukup dugaan kuat, sama seperti wudu. Kita dugaan kuat kita sudah sempurna basuhan kita, ya sudah cukup. Kada perlu kita meneliti, ya kah, setiap anggota kita ini meneliti tunggal butingan sampai ke betis, kalau ada nang taliung. Nah kada perlu, cukup dugaan kuat kita sudah liput basuhan tadi, ya sudah, kada perlu sampai yakin. Nah insyaallah minggu kaina ini tentang larangan ibadah dengan sebab hadas, mulai dari hadas kecil, hadas pertengahan,
hadas besar. Jadi hadas itu kalau dipandang dari segi banyak atau sedikitnya larangan ibadah, hadas itu terbagi 3. Ada hadas asgar, ada hadas awsat, ada hadas akbar. Kalau hadas asgar itu ya dengan sesuatu yang membatalkan wudu, itu hadas asgar. Itu ada larangan gini. Ya, larangannya sembahyang kada boleh teman kada berwudu karenanya sedang ada hadas kecil. Nah, kalau hadas awsat, hadas pertengahan itu ialah hadas junub. Hadas junub itu tak banyak larangannya daripada hadas kecil. Ada hadas akbar, hadas yang besar, yaitu haid dan nifas. Itu banyak lagi larangannya daripada hadas awsat tadi, hadas junub aja. Itu kalau dipandang dari segi banyak sedikitnya larangan beribadah. Tapi kalau dipandang hadas itu dari segi cara mensucikannya, hanya terbagi 2, yaitu hadas asgar dan hadas akbar. Karena hadas asgar ya menghilangkan hadasnya itu dengan berwudu, sedangkan hadas akbar menghilangkannya itu dengan mandi, baik junub ataupun haid dan nifas. Itu hanya dari segi pandangan segi banyak sedikitnya larangan ibadah terbagi 3. Hadis Bilal itu 3 hadas ini. Nah, kalau dari segi cara mensucikannya hanya 2, hadas asgar dan hadas akbar aja. Nah, mungkin kalau ada yang hendak ditakunakan kita beri waktu. Ada. Mandi Jumat. Oh iya. Jadi kalau nyaman di Jumat, sunat Jumat itu mandinya mulai subuh fajar. Kalau hari raya itu mulai tengah malam, boleh sudah. Kalau hari raya. Kalau Jumat itu mulai subuh, fajar itu ya subuh, pas azan subuh itu itu fajar ngarannya. Mulai itu masuk dalam sunat Jumat. Jadi kalau sebelum subuh itu belum Jumat lagi, belum sunat lagi mandi Jumat tadi. Jadi kalau hendak mendapatkan 2 pahala tadi ya mandi wajib lawan mandi Jumat. Jadi mandinya itu pas masuk waktu subuh sudah. Nah, kalau hari raya mulai tengah malam sudah masuk. Nah, jam 2 misalnya mandi hari raya sudah. Nah, masuk sudah tak. Kalau Jumat tuh mulai subuh. Jadi kalau jam 4 berniat mandi wajib dan Jumat kada kawa. Karena belum sampai lagi waktunya. Nah, itu kalau mandi Jumat. Jadi beda waktunya lawan hari raya. Baik, Isya. Jadi insyaallah minggu kaina kita akan membicarakan tentang apa-apa yang diharamkan dengan hadas kecil dahulu, yaitu 5 larangannya. Mudah-mudahan kita panjang umur, sehat badan, dan mudah-mudahan kita mendapatkan pahala daripada menuntut ilmu agama, dan mudah-mudahan ilmu yang kita dapat itu dapat memberikan kita syafaat di alam kubur dan di hari kiamat kena. Amin ya rabbal alamin. Salah khilaf mohon maaf, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل وارزقنا الإخلاص في طلب العلم وفي نشره في جميع الطاعات والعبادات. اللهم استر عيوبنا وعيوب المعلمين عنا ولا تذهب بركات علم عنا. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية
ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين.